Réngamém kumdung, réngamém gokdung. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngo dung sé Disangmukh sok aipé amin gíné dolung, Ligiribari, ngolu Afala dolubokké sé rígdum side sé, odokké nolu lamkolo kapadupé, dekko tanié gíkumam sudung, aru buluk dolu sé, Ligiribari dolu sokké poragé dung, édílo dun, kapé kapé iyan appíngém bulu lubiyépé silo prostuti, appíngém gongnam légangé silo prostuti video modung, so nolu appíngém lubipé kapé kapé iyasin. Kangkanpé lendago. Sé Ligiribari porak sok main sé gate, odokké élé arang élo gutei pandal modung, nolum appíngém léngkanam biyé, odokké dekko amin gíné tani sin dungo bamdung, séko séko dun appíngém nolum léngkan bipé. Sé Ligiribari dolu sok, ngo aipé amin gíné tani dung na luto, so léngkané popé, ngolukké Mising réngam sok aipé nitom mojoné, ngolukké ngokké ajon, Dhormorak Pangging, so buluk Ligiribari dolu sok poragém patiyé, édílom tana? Ngolukké January 19, 20, 21. January 19, 20, 21, 3 din ko. Odokké Bayo Pegu mé goktung. Bayo Pegu 20 tarik do 20 tarik do goktung. Odokké buluk sé dolu sok légang, buluk theme song ako bulu bonai gela, shooting ém sin idung, édém kangkanopé dolu sém léngkanpé émna, aru réngamin kala iku silokké shooting ila dung. So, sok mapé sém lupoto, jihetu bí cultural secretary. Hoi. So poragém iyan dolu so. Appíng gíkumam sé, silo tu dek kangkanopé segel lenam dung. So mapé sém lupoto. Kumpasudung takam réngamém. Appíngé kapangai dupé, édíko ngolukké ír pongkéram mépol lojing. Odokké takam réngamém, Sodiya lokko Buri lopé, ngolu réngamém kumpasudu je, January 19, 20, 21 tarik so, porak tengkol gílang émna kumpa líkdung. Mane, Dhormo bí tu appíngké poragém dokap gída, gan mola mola, ebar bík dolu sok, poragém dokapé gílang émna appíngém gokdung. Odokké ngoluk sé Mising réngam lok aipé manggasunam singer, Manoj Disang sé Ligiribari sokké, so noluk dolu sé ebar poragém patiyé. So sok mapé sém lukuto. Édílo porak ikana agot do? Ngolu agot do 15 son do ika. 15 sonor pasot eibar 2024 son jako subak 19, 20, 21 January do ipé émna ngolu lendung. Odokké Ronju Mili sob gínang ko asinang seglík dung bíro. Bí sin gídung, mépodung airupé. Ngolu theme song hi motung. Odokké সম্পূৰ্ণভাৱে ngolu ৰাইজৰ একদম পুৰা প্ৰস্তুতি হৈছে। Poragém tíyérung. Émna ngolu nitom hi motung appíng gílangka. Aru ebar akai singer dekko dung. Logote Bayo Pegu ge. Bayo Pegu bin ge. Bayo Pegu bí, aru ngolu Manoj Disang Dhormo ngolu among yundom moi yumadam. Appíng sopé lage. Asap kami oi, katonam moi, asom mil matonam moi. Asap kamil katonam moi, asom mil matonam moi. Kampo kampol kangkandang, gípayamílo langkandang. Bari arado, mine mursadung, aga puksulang. Ligiribari so, porak tuyemang, soman man kodo, ami kamang ko, ngom ríksulang. Hey, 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 hey. Odokké sé Ligiribari dolu sok cultural upohomiti lok ngolukké president dak, ajjoko boríksi émdung. Odokké noluk mapé sém lupoto je dolung appíng gíkumsudung, poragém ipé émna idubong. So, president hisapé okkom len? Ngolu Ligiribari ngoluk porak committee aralokké. Ngolu Ronju Mili mé সদায় ngolu এনেকৈ পাব বিচাৰোঁ আৰু ngolu bím, ngoluk appíngké ayangké kibím ngolu asinang ngo seglík podung. Appíng yapako. Dokké ngolu Ronju Mili bím édílo gíyan émna ngolum mél dungai, appíng mél dungai, je édílo gíyan émna. Ngolu majo sudana dungai je, gíyéné, gíyéné émna mél dungai. Mayém ngo bagampé khobor dém pato je Ronju Mili yampo gíyé émdak. Gotike ngo appíngém khobor bito je Ronju Mili sim gíyé, yampo gíyé émdak. Gotike ngolu appíng lekopé, mímbír yame appíng lekopé gílen getola, bí ngoluk boríksupé lagidak aru kapé lagidak, bí সদায় ngolu সদায় মৰমতে থাকোঁ, bím tu ngolu asina odagei, ngoluk 19, 20, 21 tarik sé porak sopé, ngolusin ami kolop tíngkolo gídak. Gotike loi, ngoluk korak sémsin appíngé tíngkolo gílangka émna ngolu bík channel darai ngolu lupa líkdung. Dokké 20 tarik yumé dé ngolukké Bayo Pegu gíyé. Bím ngolu appíngé aipé médak, gotike loi, édé 20 tarik yumé dém Bayo Pegu mé kangkapé dokké ngoluk Ligiribari po:rag sém ainam légapé appíngé gílangka émna ngolu bík channel darai ngolu lupa líkdung. Odokké sé, noluk po:rag sopé okolokké minam gíyé? Ngoluk sé po:rag sopé ngolu Dhemaji, Dimow tolokké ngolu goglíktung. Gotike loi buluk লগত আমাৰ সদায় যোগাযোগ dé ngolukké dutíl dung. Nolu buluk po:rag dokabo ne, ne nolukkém dopoyén bulu? Bulu ngolukkém dopoyé. Dopoyé. Orokképé nolu bulukkém dopoyé. So, Ligiribari so dopoto, orokké goglangku. Goglangku. Orokké sé, gutei Borabari ké appíngé dak, silo somanyi mano kosin iyé, bulu practice lasin dung. Dolu sé ruidak, aru ngok porijoné, prai ngokké porijon ajoné amil gímamna rubong. Sé appíng sé kato. No mangé. Sé bulu ngok ajoné porijon ajoné. Bulukké omangé bottam kangkubong. Okkom len. Aru sésin dak ngokké porijon ajoné. Jomi dung. Aru agdak sé. Ngokké nyanyi gom ngom mapagel amil gíné sé. Bulu po:ragé supak so. Na gogbita go, nuning gogto. Orokké sé Ligiribari sok weaving dung bulu aipé sumna minamém idak. So, kapé, dolu sé po:rag miyé? Po:rag iyé mane aipé gayum gapana mégéka soram ngolu mane, aro koi same aipé sumnenna mane ngolu hupak gadung aibo. Sapu sumsonam ma, Dolu sok borani dangang dak, nolumé tatpapé. Kumríksudung appíngém, odokké ngolukké po:rag dak, po:rag sé appíng tani gíngablang, odokké ríksukupa ngolu appíngé. Sapu sé mímbíro bo, kapoto ngokké porijoné. Bípa amil gímara supak lopé. Betul dia? Po:rag tinggel gíyé. Ala bulu amil gítoné buari pin laksubo. Po:rag tinggel amil gíyé. Po:rag tinggel. Nom gogi gíyé. Ai, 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 bo. So, mímbír kídí sok sonam ko kapolapé. Ligiribari dolu sok yame sing kumam sudu. Bulum tatpopé, jihetu simen Dimow tokké alohi gíyé, mane mímbír gíyé, nolu excitement dém lukito. Ngolu ai mépoldung simen Dimow alohi gíyé émna. Anu kangkan sel gílangka, ngolu so sel duyé. Kangkan apa boruk suyé. Doman tímangé appíng soman mola émna ngolu. Yame paro pa ngolu. Mímbír kídí dém kangkan segel gílam. Kobi sonam gíban ma lomna lato Ronju. Borora dupak ye, besi dupak. Ligiribari dolu sé po:rag légangé kangkanopé appíngé moninam sukabong. Mímbír sin sojong kabong, buari sin sojong kabong, ajin mímbír sin sojong kabong. Odokké sé yame appíngé míjingé gíkum sula silo. Réngamé appíngém gokto. So Ligiribari po:rag aipé lagidak ei. Aipé lagidak. Kangkanpé lagidak. Aru Mising réngam sok po:rag lok Ligiribari sé kapoyangka émdopa. Ligiribari po:rag. Ligiribari po:rag. Ligiribari po:rag. Mising.